معليش على السلامة مدام، يعطيك الصحة بتصير. بارك الله فيك مدام، شرفتنا بالحضور معك شرف لنا جميعا، ونشكرك جزيل الشكر والكلمة لك. شكرا، الشرف لي اليوم اللي راني في هذه الجمعة والطيبين اللي راهم حاضرين معنا. C'est avec un grand plaisir que je vous accueille aujourd'hui dans un établissement dans notre lycée. اليوم رانا رايحين نكرموا ناس ما نقولوش متقاعدين باسكو طالما مدوا للقطاع و جو سي تري بيان بلي مازالوا يمدوا. الوغ كما يقولوا راكم قطعة من قطاع التربية، وقطاع التربية جامي يستغنى على أولاده هكذا. جو فوز اسبير كما يقول لكم مور التقاعد هذا ان شاء الله تكون حياة مليئة ان شاء الله كامل كنقولوا بالراحة. حنا هذا واش نحتاجو مور التقاعد، دائما نقولوا نروحوا للراحة. الراحة راهي مطلوبة، سي بور سا توجور كي نقولوا اون روتريت اون بونس توجور ا نوتر repos moral بلوس. Alors c'est tout ce que j'espère pour les gens اللي راهم حاضرين معنا. نعتذر على التأخر تاعي تاني. نرحبوا بالسيدات والسادة الحضور اللي راهم كامل هنايا. Alors je vous souhaite de passer un temps bien sûr ان شاء الله يكون مريح في كان في هذه الثانوية اللي طالما استقبلت وما زالت تستقبل. نشكر المدير بالمناسبة، شكرا على هذا التكريم اللي دائما فاتحين ايدينا الثانويه لكل بيان سور لكل نقولوا الناس اللي راهم حابين يزيدوا في القطاع. نشكركم مره ثانيه و vous pouvez commencer. شكرا. شكرا سيدة. Merci au premier lieu Monsieur Aïd Yassine en sa qualité de président de la coordination des collègues de l'Ouest du Jaya, et en particulier la présence de Madame la directrice de l'éducation et les collègues ici présents. Et je me dis, il y a de la retraite, صحة لنا وذيكم الله ربي إن شاء الله قلبوا روحها ويتنفسوا الله. صوتنا إكمثنا سلم حفاف. السلام عليكم ورحمة بكم. soyez les bienvenus, يعطيكم صحة. إن شاء الله cette tradition restera toujours pour les futurs اللي يروحوا à la retraite. Et soyez les bienvenus au lycée Haddadine qui reçoit toujours avec honneur et respect. C'est une tradition qu'ils ont gardée. Je les remercie pour ça. Et merci beaucoup. Merci au premier lieu Monsieur Aïd Yassine en sa qualité de président de la coordination des collègues de l'Ouest du Jaya, et en particulier la présence de Madame la directrice de l'éducation et les collègues ici présents. Et je me dis, il y a de la retraite, صحة لنا وذيكم الله ربي إن شاء الله قلبوا روحها ويتنفسوا الله. صوتنا إكمثنا سلم حفاف. السلام عليكم ورحمة بكم. soyez les bienvenus, يعطيكم صحة. إن شاء الله cette tradition restera toujours pour les futurs اللي يروحوا à la retraite. Et soyez les bienvenus au lycée Haddadine qui reçoit toujours avec honneur et respect. C'est une tradition qu'ils ont gardée. Je les remercie pour ça. Et merci beaucoup.
نو السلام عليكم اسف الدولة. لا ما معليش تسكت كي تزرع. السكرتير جنرال coordination du personnel d'intendance Guilgaïev, membre du bureau national, نسى واحد مسيو سالم حفاف كانت بزاف في الانتوندونس نعطيهم الصحة مليح مليح مليح. اسف الدولة. كي واحد يصغر مزيان تتبقى. À notre ami Asken Dala, par cette occasion de ton départ à la retraite, et cette belle fête organisée à ton honneur, cette journée de joie qui a regroupé et réuni et rassemblé tous tes amis et ex-collègues et compagnons de lutte syndicale, venus te rendre un vibrant hommage. Tout au long de ta carrière, tout au long de ta carrière et dans des conditions parfois difficiles, ton dévouement au travail et ta vie professionnelle fructueuse ont été payants, au point que tu as atteint le plus haut grade dans le corps de l'intendance et exercé avec compétence, sérieux et loyauté des postes supérieurs dans le secteur de l'éducation. Tu es toujours présent et tu répondais favorablement à chaque fois que l'on fait appel à toi. Ton engagement coréen pour la profession, ta maîtrise de tous les sujets, ta connaissance du terrain ont forcé le respect et la considération de tes amis et de tes collègues, tant au niveau de notre wilaya que national. Tu as laissé des souvenirs inoubliables de ton humour, fin et très apprécié. Gardez la même joie pour les nombreuses années qui te restent à vivre. Nos souhaits de bonheur et de bonne santé pour profiter au maximum des avantages qu'offre la retraite. Bonne retraite. على كل حال دورت ايام عندي في الكابل شحال تستمر حنت استلمت ميرسي الشيخ رباح. كنا صواديك مثلا حسن خالدي ديريكتور تشوين درير داكسر. Collègues, qu'ils soient anciens ou nouveaux, félicitations, Kouchimrok pour les retraités, à commencer par les anciens, et en passant toujours par M. Nedara, qui ne sera pas le dernier bien sûr. Inch'Allah, longue vie, et Sahabana, Inch'Allah, durant la retraite, Inch'Allah. Merci. ورحمة الله تعالى وبركاته. يعطيكم الصحة يا سيدي. فريمون جماعة بعض المومون سيدي مومون راه باش نزل لي كوليغ سيدي المدير مرحبا بك على رأس قطاع التربية على مستوى الولاية، الزملاء المدراء، الزملاء المختصين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اسمحوا لي برك أنا عندي شهادة بسيطة على الشيخ رزقي بلا ما ننسى الزملاء الآخرين، يعني ماشي باش نقصوا من قيمتهم، لكن أنا بحكم وأنا مختص رئيسي كوردوريجين راني حاليا مدير بحكم بيا منذ 2014. إذا الشيخ رزقي 2002 أنا كنت في أكفل. والوقت هذاك ما كان لا بورطابل ولا هم يحزنون، هذه نحكيها للزملاء سورتو الجدد سورتو. هذه سي اكسبيريونس لأنه سي كاليتي راه البخل كاين بعض الزملاء بخلاء، لكن كاين بعض الزملاء الحمد لله. أنا جو مسوي ديبلاسي من أكفادو والزملاء يعرفوا ماذا يعني لو ريجستر دي ضربة كونستاتي. أضخم ريجستر في المصالح الاقتصادية. إذا جو مسوي ديبلاسي في الفورغون ورحت للشيخ رزقي باش نجيب معلومات في الصندوق ديال محامي. هذه انا جامي ننساها. بالك تشوفوها حاجه قليله، لكن بور ان ديبيتون كيبدا الخدمه يحوس على معلومه ما يلقاهاش
بصدر رحب الشيخ رزقي استقبلنا في المؤسسه تاعو، كونا على يده والتقى في مناصب عليا. وبالنسبه للمتقاعدين وعلى راس رزقي قلنا لهم حياه سعيده موفور الصحه سورتو، لانه واش يحبس المتقاعد يكون في صحه جيده. والحمد لله يا ربي يعطيكم الصحه، لقيتونا بالزملاء الخدام اللي راهم متقاعدين اللي راهم خدامين، ونتمنى التوفيق للجميع. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وإذا كان ديبا على الريترات باش ندير بون ريترات إن شاء الله تبروفيتي من الكتب ديالو دابا واش كنسولون. إذا إسماعيل أسينا هكدي عبد الشفا مازال كيانا مازال كتقولوا لهم تنمية. Merci à chef. Très honoré de participer à cette cérémonie de sortie en retraite de M. Dara. C'est une amitié qui dépasse les 40 ans. Tout ce que je me souhaite, c'est une bonne retraite et bonne santé, Inch'Allah. Merci. عائلة اون فاس ماشي ماشي النفاق، سي اون فيريتي. On a travaillé ensemble des moments والله inoubliables. حسبها كما قلت ما كان. لا بروف تلاقي غا سعيدة ما بمثال لا ريتريت خاطر سي اون سور بور موا ماشي كوليكان. تفضلي رمضان. ندعو السيدة مديرة التربية لتقديم الهدية. D'être ici aujourd'hui. C'est une très bonne initiative qui dure toujours, une bonne tradition. J'espère qu'elle va durer encore. Et même si je ne serai pas là, peut-être qu'on va m'inviter, peut-être comme ça va. Inch'Allah. Et je souhaite aussi une très bonne retraite pour mes autres collègues, ceux-là particulièrement. Voilà. Et aux autres, bien sûr. نحن سابقون وانتم لاحقون ان شاء الله grande santé pour tout le monde. Alors c'est un grand plaisir pour moi bien sûr. تشرفت اليوم اني كرمتك pourtant ما كانش في البروغرام جيت سوراجي دخلت روطار اكسيتيرا mais je tenais لتلبية ils ont tellement insisté que j'ai fait mon possible اليوم باش نحضر. je remercie aussi syndicat تاع الجي اللي دائما وقفت معايا منذ قدومي إلى هذه الولاية. هذه شهادة أعتز بها داخل المنطقة برا المنطقة. الله غالب المسؤول دي فوا